Hakarak sai líder iha imi-nia área, no mai hamutuk ho rede inspiradora hodi sai ajente ba mudansa? Aplika ba Bolsa Estudu Australia Awards nian agora. Aleinde hetan diploma ida, ita-boot sei hetan mós edukasaun ho kualidade di'ak tebetebes. No esperiénsia Austrália ne'e bele transforma ita-boot nia vida. Ami suporta ita-boot atu hela no estuda ho susesu iha ne'ebá. Ami-nia prosesu aplikasaun loke ona no kompetitivu tebes, no fó oportunidade hanesan ba ema hotu ne'ebé elijivel. Iha tinan 2026, bolsa estudu sei disponivel husi nivel lisensiatura, mestradu no doutoramentu. Ema ho defisiénsia sira mós bele aplika ba nivel bachareladu. Ami enkoraja tebes ema husi área rurais, feto sira no ema ho defisiénsia atu aplika. Halo mudansa ba ita-boot nia karreira, no fó kontribuisaun importante ba prosesu dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Mai halo diferensa. Vizita Australia Awards Timor-Leste nia website, www.australiaawardstl.org, ou manda email mai ami iha scholarships@australiaawardstl.org. Ita-boot bele mós kontaktu ami liuhusi númeru telefone tuirmai ne'e: 3322603, ka telemovel 77064302 ou 77064305.